Pittimi bugot Changma jadore begottun bej gocche habayonne olode sigun olode Changmagulun. Obossoi, ejo song habadon. Ejo song habadon. Mone mone bangotte, ah, tore do madit gareba. Heccho une hebakke idu. Poji jebe. Eriye une hebakke. Amar script age. Hoi, Mizoramot state language hoi. Demand guri no pari ami. Why ami eto mudda tulibar hitte dore de? Eto sihom mi hitte? Hello everyone, bekkunore juju USB Gopsobot. Mui aja gorong tumi bege gom ago, ar apatoto tumi more degor, haloge buji agong. E noi, se noi, ede noi, ode noi. Jode bode ekjon nam kora songit silpi hoi paro, Chakma ganor aloron srishtikari Bangladi hole Hiramoy Chakma. And ei Hiramoy, se Hiramoy ama Chakma jogodor moddhe begottun bej gan geye ar dance type-or gan geyer moddhe habil Hiramoy. Bana Chakma ganot noi, te Chakma gan badeyo Chakmar nana baledi hamor loge jorito thai age. Lebede. Bojong jinissanit, bojong jinissanit dele olo guri thei no pare, madi pai. Se Hiramoy ecche ama loge age, Hiramoyottun balokkani hoda pije guribong. Te Hiramoy ekkana at mila. Juju da, na, na, juju. At mila na, at mila na. Age at mile, te okay. Juju da, juju, juju, juju. Te ei hi jani hoi, time-an do ecche tore ekkana niduk tuk guri dilung, tor bili je Manikpur to gorot jebar ekkana iye elo. To ami ecche tore bole bole tani tuni anilung. Te hejan lager hoi jagaganot ene? Oh, mui ete ekko live video baneyong, lekkonge, "Somewhere in the laps of nature." Aha. Mane, harbo, Changma hodadi siyen natural jinis onore harbo hon. Acha. Ma harbo tole, edikke gajo sabat, muro lejat bujine buji, edikke guri hoda batta hona. Iyeno ekkan mane hi hodung interest, hub mane iye gom lagebar jinis ai de. Okay. To suru guri sale o, ecchir amar je podcast-or je Gopsobor onusthanan, suru guri bolte prothome sale mui pujo gurim Hiramoyottun, Hiramoy do I think Manikpurottun. Te idaning Hiramoyore bek bakko Pejatol bamot dega jai. Te Hiramoyore Pejatol bamot hitte bej dega jar idaning? Dol pijor gorle da ajole mui jidu jedung sa se Changma adam ole Changma ghor ole siyen mui nijor mone gorong. Thik age, siyen jidu odo sat. Sei Bharodot ok, Bharodo bare ok, judi Changma ghor pang oi, nijo ghor mor siyen mone gorong. Te aro kormo jibon, lega pora jibonor seje kormo jibon. Kumarghat mui 4 bojor song agong. Ei siyen. Ei siyen, ah. Ei siyenotte agot site. Accha. Te ekko hoda olode sale ami, main tor jin, nala pora pesa jin tor. Ami main hobonge ai. Sagor kormo jibonan do sin haje family loge sin jorito age, sin thebo, sin begor lage. Tor je ganor jogodot ami ekkana se bebani chorcha guribong. Hene ele ganor jogodot? Actually, mui jekke 9, 10-ot puri dung, sekkene sittun duri mor hitte jani mui bidire bidire pijo gocchong ai more mui hi guribar mon. Te sini, mane sedekke onagoi ikko manujor je tor bektitto, personality je develop oide, se balokkani reason thai. Nature, natural hoyekkani reason thai. Family reason thai. Er pore tor somosamoyik jikkun tui songho sob somajje tor guide, teacher pebe, siguno factor gore de ai de da. Te 99-or pore baba ei ye, se jugot CD nigille de ai, DVD, accha. DVD bole to iye, VCR, VCR-o din jeyegoi. Accha. Se pide bola gani bade. Pide bola cassette-o jukko jeyegoi. Te ami CD-t convert oye, compact disc. Yes, yes. Compact disc honne ai sigun de CD, full form. E CD annegoi baba, amar CD hall elo. Manikpuro, accha, dokke bazarot de. Ado. Te CD hall elo. Te se oktot, iye, prochur mui balukkun mane Hindi, Bangla, Bangladesh-o film, ei je Rong Jam, Dipjol hoite suru gurinei Amjad Khan, Sholay, egor Amitabh Bachchan, Mithun Chakraborty, Jitendra Kapoor, mane ekko bad nei, prai Sunny Deol, egor Bobby Deol, ebore tor Hindi Bollywood cinema, Hollywood, Bangla cinema, Prosenjit, Chiranjit Singh, Abhishek. Lots of film mui mane seyong. Accha. Ekdin gai gai hoi udong ai, mui sekke 4, 5-ot puri dung ai, mui ekdin mane git geye hom odoba nayok hom. Accha. Hintu mui Mumbai Tumbai no jem. Accha. Mui mo Changma jador nayok gayok git geye. Patturu turu se oktot Rega da dagi jiyeni ham gocchon. Sumonto dagi nayok oyon, Annebi dagi, Bebet dagi, sigun do ama inspiration. Tara video gun ami sekke se. Accha. Tulim podang tang jibe ecche. Abada deba gujuri. Te aro se mui joni hono din naji ja. Mane balukkun Ananda dagi ham gocchon sekkene. Ranga sanga dol. O porani. Siyen do onek jere, onek jere. Age. Te ei siyeni digine dige inspire ai. Te mui sekkere gido decchung, te mui patturu turu gojang. Jigun mo bor bei elak, mor guide guru elak, tara more dol guide gocchon. Honodin more ekko ohonkari, proudy, egoistic fellow ijebe grow guribatte more sedokken iye no don tara. Mor jekke ego jonmiye, hono ekkan program-ot jeinei mui git gei no pang. Ekdin je more mo bor beibo mo guide-to hotte, "Tui to gido gei no pebegoi." Tar mane siyot je mono duk noi. Any kind of situation-ot tui adjust guri di, siyen oi jinghani. Ji, right, right, right. Tui always mane to iyen nw or, mane tui mane etok selfish chitte ode, ei siyen nai. Bekkuno soli miji mane balance ragenei. To pottom gitto hubo elo Siramoyor? Mui polim je gitto likkung, mui sibe ebo recording nw gorong. Accha. Muiyo somehow ibe dokke oyonge ai. Accha. Oi, Donobi singer bo. Donobi singer bo dokke de ai mui. Accha. Te to ganno hubo sibe elode gitto? Gitto elode, "Aniyan juni sidile, anjunigan udile, on murobud udile, tore jani degile, odona hodok dol, ona porani, odona hodok dol, ona porani." Wah, hani ejo song dol noi, oi, ejo song complete noi, mane te ejo song ejo song hujje age de ai. Hujje age, sini ejo song complete noi de ai. Te sini complete obo in future? Crazy Kalakar amar studio age mane. Oi jabo goi. Do onge se, 1000, 2000, 5000, 10,000, lakh gan nigila de hono ja uluk nei degonge ai. Ikkunu jehetu amar production house age. Mone hoy sekke ami git banei pari, recording guri pari. Studio-t bujibongoi na bile ei metal loi ekko git lager. Instant lyric banebo. Oi jabo. मुंबई में, मुंबई में भी ऐसा होता है। हाँ, हाँ, चलो, क्यों ना। अच्छा, और एक बात, mane je hodagan arekkan pije guribar sem, Hiramoye jokkene gaan suru gocche, hi hi osubidit ba hi hi problem face gocche? Very interesting. Da. হ্যাঁ, হ্যাঁ। Oh, mui sekke nuo nuo guitar bajei dung de. হ্যাঁ। Oh, Sibbari ekkan jaga, Sijing Sora jiyen hon. More Joton da dakke. Te tara sound system gom no elo. Mui somehow mo guitar bo loi jeyong, jack tak fit guri patto. Se tomar na to hi-fi guitar o nai. Accha, first time. Siyot jani hitte mor jebar mone oye ai, se mane memorable de ar motte. Te mane mui git gangoloi, indi sound-an gom noi, mane etto baje sound ejer. Te manuchun do gidotte pagol noi. Manuchune iyeno bujibar no sanne je git age jormai na naj age jormai. Git age jormai di do, naj age na naj ejette. Ai, ai. Te ami olode nepotte ham guri ai, nepotte mane andolot ham gocche manuj olakke git geye habi. Thik age? Te siyot hi oye? Gitto do dol nw or, indi guitar-ot tuning-an gom nw ejer, sound system gom nw ejer, amplifier-o sekke guri ekka, ha, iye ekka guitar bajade ekka, ekka dol setup lage do. More ekka te tula mela di tangor. Ar duchan tor porette? Ah, he git gere hi besura git gar hi, hi git gor sibe. Accha, lam, jadi lam, git, te jotto lam. Gitto tui gotte? Ah, mui guitar play guri guri git gangotte siyot. Accha. Ejeredi Joton dayo bujje hap happan more duro badela. Ami lami. Te siyot hi golti olode hocche? Na. Goltigan jara uji gocchon sigunor mane technician-or. Ek jinissanir ekkan level age. Thik age? To jodi sedokke live program jodi guribar mone hoide, at least tor gom sound setup lage. Definitely. Te gelle bojoror ta teja boror experience ekka hong mui. Alphalong ni je, na hitte jani jelu. Sisi club-ot. Tara ekka sound-an ekka gom no elo. Ittun gele microphone-o judi mui ittun tonge ek at parok guri tonge oi, catch gore de mo sound. Sound system-ot hi output dibong ami? Definitely. Te manuchun already brain-un wash oi agonne, ami bana nachchebonge gumga. Yes, 30 monguli najile everyone is happy. Oi, oi. Oin, Hiramoi, Thiramoi udibak koi, ke no janon tara. Tara do bana hi hoide studio singer tara. Live performer singer noi, Mizoram me une hon siyen amare. Acha. Even mo somajje through-e mui sunnong mo hano decche se hodagan. Acha. Somehow, ami ekkena sini dekka pijedi agi. Jai hok, tara do amattun onek jai. Osuk dada gittun hi hom dolo, ole bile olo. Honna hotte pije agede? Pije agi bolte ekkena upgradation lagette ai, jemon, git geye habilun ekka huochon bagi age. Te sale tor hoda olode Mizoram igune hi hobar sadonne Tripura igune sedok no paronotte. No paron bolte sedokken noi, mane tor studio bidire ole hono jaguluk nei, hintu when we call them in live performance, live program, they somehow feeling hesitation, some Sin hobar sanne. Agree no goronne ai, mane. Gidor loge do tui do jorito agoj, to pottom hon gitto loi tui perform gocchoj? Dhori studio-t othoba stage-ot? Stage-ot poilim git amar elode, mui mijo de no, mo somajje bo Triratnore mui otali patturu turu goje pang. He's a good, not good friend, mane ever, ever. Sekke manuj pana inspire guri. Mane, acha. Tar loi poilim ami, sekke amar, teyo guitar baje do, muiyo guitar baje do. Te ami sekke Dharmanagar College-ot puri dun. Ek mas jeyonge Agartala, meter gauge train-ot. Sunibare jang, roibare class guri guri aro last train-ot back gorong. Sekke. Guitar sikkocchodi? Guitar siga jeyonge ek mas. Salary sange goda tengagun ses oyon mor, mane bore noi ecche ai, income do nei noi ecche, no hikkuri. Oi, oi. Te poilim git elode amar 2012 ki 13 sonot Chhatro Jodhar Conference Solentai du gocche. Ei je ikkunu je ami Mahabodhi Moitri Buddho Vihar jiyen digiyoi. Se mujungedi je matto age, bajaro matto, siyot full program oye. Te sekke ami drum no elo, ama loge Kriti guri ekko bhei elo amar. Te se Samsung Android phone-ot sekke drum set dor ekko apps ecche. Apps, acha. Se apps-o loi te ingiri tuj taj tuj taj guri bajedi. Se gitto oley dokke nai. Acha. Tore idu dude porani. Se poilim stage performance-or git elode amar. Acha, Triratno loge egodi? Triratno bajeye. Kriti help gocche. With the help of tinjone ami, mane guitar-un noi, mane practice guri guri. Dibe guitar, ekko Android-o toledi bajeye sound-anot, ei sekke guri mane utte utte ai ami. Te Hiramoi homolattun duri viral olo? Hiramoi sama. Hon gano loi, hon gano loi, specially hon gano loi viral oye? Definitely ekko gano, oi, oi, gano do viral on. Hon gano? Turu turu jigun more seye suniyo lok agon, o hojpana hojpeye supporter, people who have supported me. Dena Dena is a coincidentally song, I can say. Mane, acha, se hi hoide, mui auto uguri amar ekko bonji age, tare hoja jade station-ottun pick up gorat jade jade auto uguri mui lyrics baneyong. Te mui lyrics-o dadare, dada jehetu gari salai, tare suneyong mui. Thik age, okay. Okay. Coincidentally, gonge gonge se gitto mui recording gocchong, thik age? Manuchune je etto hojpana dibakke, mui do ar buji no parong. Mui do mone gorong sekke se amolot, je same bejor git olode, "Sobone dekkung tore mui." Se gitto bojan dol oye. Onoboti lyrics elo, plus winner otte elo. E se bejor ek loge ekko studio-ttun nigille git olode, e se Dena Dena git. Acha. Monan nagol pagol, porani tote, suge te no parong, tore na mile. Dena, dena more, hojpana, dena, dena more, tore dena. Dena Dena one-or jere, thirty get a huge reaction from all over Chakma world. Mane jikkun Chakma world-ot jikkun agon. Yes, yes, yes. Okay? Te se jere sittun mane ekko bor iye peyede te breakthrough hi di ai. Oi, oi, oi. Not only Tatti, Mongoli also. Mongoli also. After that, tara side gollakke aro ami dena dena tu judi ham guri pari. Yes, okay. But dena dena tu boddo Mongoli, I think Mongoli re sora oye so. Or Mongoli somehow hissu ekkan, iye, senotte tara ham guri no paron. Moddedi do sekke Tatti and Mongoli juti hole bhalo dur. Sedokke dhoronor ekkan ije, mane, vibe elode ai. Oi, oi, vibe na, super vibe. Accha, te se ganno je gitto tumi baneyo, se gitto jibe baneyo. Te hengeri hengeri simi studio-t iye gan record gorana idea gan tottun ecche de? Na hono jone tore force iye gocchon, mane convince gocchon je, ibe I think studio-t gele gom obo, ami ibe loi video album guribar se, sedokke type-or? Mui 2018 na 17 solor mane last indi ai, 18 ecchonde ai se gittun Biju lokke de. Nobinchora Biju Mela joi je bojor oye se bojor. Ami 17-ot ham gocchi se gittun. Accha. December mas eta karkari thanda moddhe ami jeye mui, ama Rimi bonno. Rimi somehow 1 year senior than me. Accha. She also from Dharmanagar College. Dharmanagar College. Me also. Te hi hoide, tara nejilungoi iye convince guri guri je tui gebe be mo loge, tui ekka bol diye be. Accha. O, tenga poije settoman je hodok jani di pacchung mui puri pellung. Tenga ja lage somehow mui extend gocchong. Ja parong mor capability. Accha. Dibe git. Dena dena bo ikko aro ekko olode Borgang ogoda de. Tujor agun anger bugo. Bajileyo bajite mo jatute, morileyo moride mo jatute. Bacche tak oma tui ejongor mui. Borgango godagan bangi dibatte, Borgango godagan bangi dibatte. Sala re, kora to si. Ha, hon Borgango goda bangi dibatte. Siyot ekkan bijog age dangor de. Yes. Ami hobor pide 1964-ot Changmagun ekka ami nada okkor gyan han hinei amar loi British-une hara heleyon. Se jere Sammoluni at present ejo song hara heladon. Eh? Dejot, Bangladeshot. Bangal Musulman jigun, tara Oi, oi. Hoda hongotte mui. Ah, yes. Thik age? Mui sotto hoda hoide no tona. Te ecche ami judi gom odong, ei je 64-or je goda ane, durun se duru 3 lakh na 6 lakh hectare amar je Se ekdom mane Kaptai, bola Kaptai, Kaptai godagan do nai? Kaptai godagano ugure do hoda. Yes. Borgango goda means Kaptai battano ugure do hoda. Yes, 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 yes. Thik age? Okay. Halik mor ekkan mono duk dangu. Se gitto oi Bangladeshot ekkan program odun no sunilung. Je mo gitto sikkiri play gorodon gurinei, judiyo okte okte ekka ekka ui duk pele. Duk pele. Te Changma jat egottoror hoda monot udede ama jattiyo unot. Thik age, ekka ekka baji dunne bana. Mono duk olode mor siyan. Hiyonge hiyonge bajibar elode se gitto. Oi, oi. Halik sedam sara une siyen guri no paron. Hintu abar iye ole gobi paron. E, mane jokke pora dora hebak 2024-ot, iye dagi, unikke dagi mor lage ekkana jado prem jagi udilo. E hoyek din age maramari jaguluk gelo, hudu hudu pora dora helak. Hi gui mara bajar na et mara bajar goda set. Ekkana jat hojpana prem jormelo, ikko bek gobhin nidrai ghumiye porche. Hubot All are sleeping. Hubot golti age mone goror? Goltigan hubot mone goror? Goltigan olode mui mone goronge, mui judi mo iman judi bejonge oi, jemon Sammolune tara iman no bejon. Tokkebo madat di tana tarar siyen iman bili. Lamba lamba dari lagana siyen tarar iman. Iman. Changmaunor olode iman do noi, Changmaun eman. Eman jatti, akkol hine do sekken de. Amar lechani benga, sungot boreleyo je uju noi di. Why, mane, so greedy peoples are there, mui mone goronge ai. Are bhai, tui no, to petto side gorotte, ek generation hebe bejole 60-80 bojor dole dale hebe de ai. After that, what is your next generation? What will she or he do? That means, that means tui hobar sotte, dej tulli sidu ama je Changma jat bhei bonun agon, tara, hi jani hoi, ekkana just only for they are thinking their, tara sartho bepar niye sidi gottonne. Yes. They are not. Future-or hono plan oinei di mone goronge mui tara. Tara jonommo sikri maramari tun mer hebak, mara hebak, pora hebak, lora hebak, tora hebak. He? Ekka ekka iye, jado hojpana hoda hobak. Aro enough. Hobak. Because all jinissanor game planner olode honna? Who? Sammu. Samul. Samul government. Samul bole to? Sidire government. Sobasal pujiye government. You know Sobasal puji? No, I don't know. Kuli bela. Sobasal pujiye means olode iye. Igun. Oh, yeah, yeah. Sobasal pujon noi. Mui sen Sobasal mone gorong. Accha, te arekkan hoda, ei, thik age sinu, hintu dega jaide sidu do, I think, balukkun party tarty agon. Tarar hoyto ba egottor oi no patton, senotte hoyto ba sidu jara general people agon, tara hiju ta hoyto padon. Sino hi main issue gan nahi ajole ei manujunor iyegani, mane ejo song manuj sottoman aware noi se bepare? Chetona nidi, cheton hin jat. Amai. Hintu normal manuchchune oi duk padon. Majority fellows after 97, igun leadership-ot agon tara baba. They have five star hotel like bungalows. And they have a big, big flat in Dhaka, Chittagong. What they need? They have AC room. They are not thinking about their nation. Not, yes, just like that. Tara side no gotton to. Are mui arame agong, tumi to side itte utto. Ekkan hoda dialogue je tara ibe mane nije bajile bile babo nang. Ei se dialogue kani solonne. Arekkan hoda do ene do mane sini moi jebe mui mone goronge je hoytoba honayo thik no obo. Dega jaide dhormogan hucchen ek dagi change gotton sidu. Sin hi, sinore hi hobe se dik dige? Mane bekkun noi, kichu songkhok Musolman dhormo, mane dhormabolombi odon noi. Nijor ijigan dhore felene. Ar jiguni tarare torture gotton onoboroto. The people are continuously, they are torturing na. That's kind, hengeri siyot sombhob pare, mane sigunor dhormoganore lodon doi. Sidikke dhoronor dega jai. I think ar iye do londoi, londoi. Tobe sei dik digedi jarar jar jar je personal matter sin tara hala lobak, sin tara bebar sin oi pare. But tui sin hi hon soge sacche jinissanore? Hon soge? To hodan olode dhormo, dhormo plus group-o hoda hoi da, to hoda ekka lamba soro guri hobore niyome. Ekka bangi bangi judi not, hole oi, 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 notice gora jai di ai. Sin do bili mui hongotte sin noi, mui prai somoy mui do Facebook-ot ham gorong degonge ai. To tui jogon se hodani hor, Dhormo jinissan hi? Dhormo jinissan sin Halindi Rani, ama Sunanubi Rani. Te yo anni guri si. Accha. Ar British amolot anni guri sin. Te Mog Bhante anni guri Burma. Theravada gan idu side dibatte. Te age Changma un je Hindu pujari Ram, Lokkon. Ejo song tui hobor paj montro unot ama hi hi ba udi eje. Accha. Lokkone marilo ban hi Pungali ma pungali hare bili hi golli, he? Isin do. Accha. Te dhormo jinissan ba hoi sot bojor olo Changma une je pure Theravada othoba Buddhist, Buddho dhormo jinissan sigodon. Te jemon dej, semon dej. Hai. Jekke dej, sedekke tar sajguj. One noi da? Jemon mui Bharodot agong, Bharodot ole Hare Ram, Hare Krishna, always sole. Tara sidu ule agon, tara idu ole benne belle. Allahu Akbar. Allah. Hu Akbar hodon. One no? Te tara se puribessan je somehow impact gore do sini. Impact gore de. Te arokkan olode, ecche je bhante gun, mui bhante gunore je mane criticize gurinei siyen no hongor. Bhante jigun odon noi. Thik age, hoito tara lega pora gyanan nei. Tara hoito 5-7 bojor adhyatmik sinte bhabona dhyan mogno thenei de tara kapo to, kapo tebak bole to spiritual, ekkan thebo, power thebo tara. Manong, that is okay. But somehow, real judi Buddhism follow guri de oi, siyen do age je ja kormo tha. Theravada ane otte mui judi mo doge, mo style-e, mui haro sidi no gurinei mui nirbano pode dabito hom da, dhyan sadhona guri guri. Mui ek nirbano podo jede, pittimit dukko moi, more songsaran hissu no lage. Mui nirban. Sidu hono jonmo nei, jora nei, bedi nei, moron nei. Sidu to Sirotore, siro jibonotte mukti. Jibonotte mane mukti. Mui sedokke jagat jebar sen. Theravada anor main aim an sen. Yeah. Arokkan olode nasa, gita, badita, bile, pana, hi hi, tenga puje dorana. As per my realizations about religion or Buddha Dhamma, mui jiddur bujong ai. Bhante mane hi? Rong habor pinne mane hi je tyagobadi. Ona noi da, te tyag gocche, yes. Songsar tyag gocche de, songsar give up gocche, tar gom gom mobile-o no lage age je te. social loi hitte connected. Hona noi da? Oi pare. Te mui bhante unore, mui mo moto moto hoda hotte. Bhante unore mui tuji ugure phone di no parong. Accha. Tomar lager bana dayokkune tumi iye guriba. Contact. Only for contact purpose. Oh, yeah, yes. Tumi gobin se iye, oh, yes, monastery theda goi tumi, social media tun off theda tumi. Tumi ajkal ami degitte hi da, bhante une direct ene social media page ani tun sini mane iye debate gotton normal public ko. Tomar siyot binoy hudu age. Hema, moitri, tumi do sini moitribadi, khoma moitribadi do tumi. Public e hola gai tumi. Tumi do at least sini ugure tumi hissu hoi no pariba do. Apatoto. Hobar ekkan jaga age, tomar ekkan situation tebo. Tomar jokke hiyongot sekke hiyongot, soba toba hiyongot obo. Ole. Sekke hobar ekku ju tele hoi pariba sokke. Public place ot eno pariba. Kam, krodh, sini do bad di puribo to. Lub lalasa, sini do bad dile te na pure Buddhism. Buddhism mane hi da? Buddhism mane olode kormobadi dhormo, je jikke kormo gore, te jikke phol pebo. Te dhormoyo je jikke guri buje, sindi goronne ai. Te mui jingiri bujung, se style-e mui bujebar sang. Okay, to sidu, mor question olode sin actually iye, ira, ei, oi je, dhormantorito je onagan, mane sin tui hon soge sa jai, sin hidikke tor motto hi mone gorot sin, hottoman sin ama jadotte sin hottoman subo lokkon ba osubo lokkon? It is not a good symptom for our community. First of all, sin because already ami jonosongkhai hom. Te sigun judi ama bonun judi se dik dige dabito onne oi, definitely homi jebak, karon sigunottun ja guru gara obak sigun do ar ama jat no obak, one noi? Each and every time, bar bar jokkere ritte mui pang Facebook-ot o any podcast, live time, bar bar se pang. Ei je dhormantorito onagan, mui sen Mizoramot jeinei te feel gocchong. Ecche da Mizoramot Christian conversion honna gocche? Chakma Baptist Buddhist missionary. Tara parbo hugigun dai tara. Te thik uguleyo agon hoyekko chamchagiri, lamba dari, dhup tokke, mujuri bidire someye. Agon sekke hoyekko. Tara lega sikko noi do mone gor hi sa, madrasa na bodrasa. Sidu lega sigi sugo ei oi, tara sigon gurobore mui judi sigonottun duri train goronge oi. Yes. Mo i ilema ilala iyan, iyeno dokke super mane hissu nei ar songsarot. Tarare do bul pode salito gora hoide, sotti hoda se. Tarare bul pode dabito gotton, ikko hi jani khiyang na siyang ikko agede, tui degoj do, ikko hoda hoise. Oi, oi, se ching, ching pong mok na hi gurinei. Hi sak se. Hi sak ikko agede. Oi, oi. Ekku hoda olode tara dhormantorito odon noi. Nijo genuine jagani tara rage no matto. Mizoramot jedokken dai mui do mone goronge ama Sadiyangot do sedokke je ama manuchun dai. Tar mane Mizoramot do se condition. Tui sa je gangor ei hul hul jei no paribi, ei flag chinno agede. Buddho somene amok oyonge mui. Agedi Buddho hiyong elo se jaganot. Buddho hiyongor puribotte ekkunu hi bojei don, jidu oi dekke salam gottonne bu. Jisu. Jidu. Ya. Te babi sa thik sedokken. Amar uhule hokko agon sekke samsagiri guriye, jigunor ekka tenga buji lage. Ar jat tele hi, dhormo tele hi, mui bajile oye de. Mui sammol one bajong otoba seng one bajong, beng one bajong. Siyen ole hodagan ai. Se jinissan se jinissan buji no patton. Within 15 to 20 years. Ami luge jebong. Sidangot goda tokke bola okke. Hoito seherani ama same same obo. Tokke madat dibak, milegune mujuri bidire somebak. Lamba lamba dari obo. Changmaunor do sak dari nei. Ogologo dari nigilibo de ai. Ogologor. Ogologo dari idu toledi ar uguredi ai de ya. Aje je ora re aje to yo. Ya, mujuri bidire somana mane iye borkat, borka nahi honne? Hijab. Hijab. Salla nangani orot. Mui do honge sini dekkore hosto obode. Se somonangan. E dhormore hingsi gorana ene gom noi de, je hono dhormo do gom. Tobe mui asole sotte hoda jin. Mui Musolmanor se tarar je dhormoganor se iyegun se tokkigun ene. Mui ekkore mani no parong sigun. Sigun pinile mui nije nije atto tar pane obongor. Sotte hoda je bhai mui no parim sigun. Hikke hikke hajor lagede mui sigun tare mane tarare sigun. Mui hingsi no parongor, Allah maaf gorok. Mane si ekkore ama idu agon do, mane ekkore no pare para lagede. Te aro tara dhormogan actually, dhormorot actually iye gorana gom noi. Hitte jani tara dhormogan do main mul hoda do bek dhormoganir mul hoda ek. Dhormoanor do hono harappan no sigai. Tara dhormo do Koranot do se harappani nei. Hintu jara sini sola salito godon, especially se molla tolla jigun agon, sigun hintu se iyeganore dhormoganore totally betirikki pode tara nijeyonnoi. Ar arekkan jinis tarar olode ekkan hi, tara uju bongso bistar. Uju bongso bistar. To se theory bo ama Changma khetre ama lage patta hoyto ba hiju ham dilo no. Thik age, ta tui jen hor ama dhormoano sanskar ona dorkar age, aro se uguno do jangor tui jen dhormoano sanskar bodolana puribo. Ei je Christian missionary school ani soler, te Buddhist, pittimi bugot bego polim Buddhist unor university olode Nalanda. Nalanda, Nalanda, Takkhashila, sini. Vikramshila. Tara sini amattun suru gocchon. Sammuluni suru gocchon. Jesus was a disciple of Buddhist. Thik age? Te Buddhor sijjo ikko olode. Thik age? Te sini gom gom jinissani Christian uniyo mod no han, mod hele tara loi pap oi, sin oi tara. Thik age? Hi tara ekkan confession guri paron noi, iye jene je. Na bile Jiju more maaf guri de, mui mod heyong, othoba mui ekkan pap gocchong, mui ekko huro majjong, sekke tara confession guri guri maaf guri guri bile hei pare tara. Sini ekkan aje je hora. Mui se jinissan mane mui jekkene saboal sagori gottonge ai, sekke mui sunyongodi. Tui jottoi pap gor, tui mone ole ecche tui doriche hoda lodar, tui jottoi pap gor, ikko manuj mujungedi dekkoj, bodaj guri soyoj, ego mugor sotte peleyoj, pele polai sibere, sibere tor hodayo nei ar. Tui gorot jeyoj ba Jisu, iyot jeyoj, church-ot jeyoj, je jai holegai, "Jisu, Probhu, mor bhul oye, more maaf guri de." Bas, sej bili. Te mui se milibore hoyonge, sale mui tore iyot ego ladi sotte murguje pelang mui. Te mui hom tole hodayo no hom mui. Mui Jisure hom, "Jisu, mor bhul oye, maaf guri de." Oba bili, maaf oi bili sengari hole. Aro ekkan no de, de oi para bili. Ekka ole Jisu dise bili aro. Na de, tara bekkani dhormo noi lebedi unoi diya. Jemon Changma unor ami sini hoito aje pelle juniyo sini amar iye. Na, tara abar ek dagi manujor pijor olode ami hiyongot je dok dan dukki. Return society ami. Te amaro sini mane step by step next ama idu school chalu oye, ama iyan class 5 song soler, Changma English Medium School, Chakma Sodok English Medium School soler. Aro Gondasora to Pudisari School samno success, tara registration. Amaro sini mane iye guri thakon. Te aro bongso bistar hoda. Gelle porsu na torsu 25 din age. Accha. Live gocchon ta. Siyot ekkan controversy gocchon hi. Morottun serbo pacchon mok lodon. Se beparan. Se CHT te applicable. CHT te. CHT te hitte. Ama bunun ami lobonge. Hitte sammulune, sammulune hitte lodak. Ai, ai. Ene hi hoide groupism fight-ot maramari gutti kundol mane civil war luri luri ami hi hoide je jagat 15-20 lakh obar hoda sadigang oi du Changma. Humi humui 5-7 lakh un nei ar. Nei ar. Se jagat population milegunor bacchun according to survey mo hodan bicchun no ole tui pijo guri sa. Bandarban hoite Hagarasuri Rangamatte hiyonganit jele debede only Lemi and Lemi. Lemi bole to mili. Mili. Eh? Ekko hoda anotte all of nature. Everyone should know that. Ikko guru 18-20 bojor, bojor, pojoj, 30 bojor te por pur gabur. Gabur. Mui milebore mana guri parim tui nang no loccho guri. Te Changma milegun somehow emotion noi tara iye oi jannoi. Abegot purine puri tara beman jinissan no goron Changma milegun. Hala hoba loi len marle. Judi tenga puje hei ditan ne o, manuccho mone ole hala ok. Ei lobakko. Lobakko. Sigun olakke ama seng mile. Te mui side goronge hitte hala hoba one buk gottak. Lo serbo paccho lo hide. Sidu hi Changma samajik ain agede nahi? Se Changma samajik ain tele sini sor gorana goroj age sidu. Lona goroj age. Iya ama bon ami lobonge. Hitte tui sammo lo degong. Oi na noi? Je sammo uluni pittimi bugot Changmagunore begottun bej majjunne, jaliyunne, bole docchunne sigun olakke sammul. Sammul bej idu Bangal Musulman. Te se jagat mui hekke guri mui tara abegot purim mui. Oi, oi. Ei tenga lubot hingiri purim mui. Oi, oi. Hingiri mui babi parang mui je arame te mui di tara idu. Bar bar many cases we have seen the bojeyon loyon noi. Ikko Tibire mile olode hi League-or neta. Ta Facebook-ot viral oi oi tare mare fele bole bottor laccho ecche de. Abegor bosot purinei loye oi do. Eh? Ami somehow degi do social media. Te sammulune hi mone goron mileunore? Mile is no devi, no ma. This only bhogodrobbo. Like perfume, chewing gum. Sabe be pele dibi. Lobe, lobe. Mane mok lode hono problem nei. Hoito pan hoito. Bojan, bojan, hoj pene jan hintu. Ama bonuni hoj pene jan, hintu prochondo bhabe. O, ese nai, te ecche ami babisi, muiyo se hodan mor hub deep realization guri sang, mui realize guri sang. Pittimi bugot Changma jadore begottun bej pujje habayonne olode sigun olakke Sammo huluni. Obossoi, ejo song habadon. Ejo song habadon. Je tara, Sadigangan siyen rajar Rangunia song rajdhani elo. Ei Sadigangan. 1800 hodogo sonot Jolilo Lusai Hill, Mizoramor ehul ulan, mane Bangladeshor uhul ehul, mane se Changma iye elo, ebo document age. British Museum-ot ebo Changma se iyegani gom gom jinissani raja amolot se ei je alam talam British Museum-ot ebo age. Thik age? British-une je jagat amare jidu dhormo lo baje di no paron. Parbo hugi une lo baje dilakke. Ta ami hudu agi o? Baptist, Baptist hoi hoi. Tara hudu jan hobor pai, ekkale legon no dogatte, RIP, RIP, rest in peace. Mane, Jiju ekdin ebogoi, tore pittimittun uddor guri nejebogoi, rest in peace. Mane, santiye pittimiyan sugi thak. Senotte to aro juli puri no jebak hintu. Ami bolo Buddho bol bolore hole agunot dibak ami sej. Sej. Ponchobhut, mane olode agun, pani, madi, boyer pittimit miji jebong. Ne, pura miji jebong. He. Sara jibonot tara bilin. Hintu subi thei ebak. Subi thei ebak. Bujo. Ebo, ebo. Ek okto ikko sikki more hotte. Tomare do molle agun baje dibak, hegan puri jebak, aram no ebe. Porane hoi de hobar, hintu mo gitto ekka bojong obo goi hine sibe. Hissu no honge ar. Mone mone bangotte, ah, tore do madit garebak, heccho une hebakke iduk, puji jebe. Eriye une hebakke iduk. Hoi din se puji jebe. Hoi din puji jebe de udinne, er pore ar unot hebak to pittimiyanot. Mui do hi? Ponchobhut. Kachara do. Ponchobhuto loge bilin oi jebe. Na, na, se sigun do kachara. Kobor denagan do siyen ek prokar honna lagora pura iyeganore iye guri thona. Te environment an do ami somehow je toba salot hoibe guribe purna, oi na noi? Aro ekkan jinis pura iye land oro waste oi disi. Wastage oi di hitte sini pura pakka guri thon do tara. Sini ar usable oi no pare ar jagani. Jagani o nosto oi. Somehow jidu dagi ar hi hoide tokke bola undo soba jal puji hoi pari ami. Je baji thagotte manuchor hono value nei, tui muri muri se soba ane do memory go banene tui hi pede? Se sobat jeinei je bad oi hei paribi tui. Tara. Britain-ot emon soba age, mane Italy, tara goda jidu do sidu. Ai, ai. Ek ekkan mane sini iye, ar sadat ma oye sanne ai. Mui do aro sunyonge tarar ui sogit tole tole bile tara garan bile don ole. Goro sogit tole garan bile, sedokke oi agon. Na, ami iyen mane alochona gothonmulok bhabe guritte, harore sigon dangor degei. Na, se noi. Genuine hoda jin age, sini hotte ami. Na, jar jedokke ai. Oi, ami je gido hoda hode hode hudu jado hoda lunge hoda. Oi, oi. To jai hok, bhei lok, bon lok, sor do tumi amare, abar iyen mone no hocche. Ajole sotti hoda jin hoyekkani jinis, gecche guri jokkene sogo mujungot joge baji udi, sekkene hoyekkani mono do hoyekkani jinis, hijani hoi, monanottun mono duk udi, mono dugot udude jene hoyekkani hoda balo dur jai di ai. Te bile hono dhormore, hono ekkan, hono ekko jadore blame gora otte sidikkeyo noi. Amar do begottun mono dokke amar jatto ami thik nei di. Oi ni na Hira? Oi, oi. Amar jatto hitte thik nei, tuiyo thik point docchos da. Ecche Mizoramot honna more hugi iye, hugi do na, sorry. Iye, jidu dhormo lo baje din. Harbo hugi, harbo hugigun honna sigun. Odokke modokke blood holder, sakko bongso jat holeye, DNA sakko bongso lo age. Sedokke manuj da sigun. Hon education-or lobe tui more dhormo ano hei dile de, mo jat somaj nosto guri dili. Sidu hingiri dhormo guri don hobor sat dinne. Gum, gum, gum dul bajebak, baja anibak. Changma hoda di already convert gocche agonne. O jidu amare bor di, ami ei ittun mukti oi pari para, sorgot je pari para, sedokke montro puri purai dung dang, dung dang guri guri sat dinne. Amar jemon bhante une jene sile hoi dun noi, tara idu hissu nei. Sile hoi di nei. Baja, baja bajebak, deng de de deng, deng dung du du dung dung. Mane baje baje tara hi goron? Se mane hi, jidure dagibak, er pore sik guri iye goron. Maximum manuj hugi hoda 99% paron. Changma language je amar agede, Kuki dagir do language nei do. Tara script agonne nei do. Ta Changma tara English, English, English script use goronne. Roman script larger goron tara. Thik age? HRIDUK. Mui hobor pang riduk. Se bile ri duk noi, si duk bile siyan. Hamakkai hoda olo siyan. Hun pui na hun pui de gocche do, ecche mujungedi dile bile em oi de sibe. How is it? Oi, oi. Oi, oi, no? Oi, oi. Oi. Je hukke dagi Changma raja amolot tara mane habor sugoro no pini dak. Piyongot batte dak, siyen bile tara iye tradition siyen. Tara onar gorong mui. Tradition do bekkunor se. Sigun ecche so amattun 70, 100 bojor ag goi jeyon udi. Just ekkan state peyonne. Mizoraman. Te se oktot tengunor do brain bej. Indira Gandhi indi gom sedelak. Hukke dagi indi pene bodro de moro ebo. He, dilo de bana ekkan sigon guri madi dola hotta. Maximum area Changma inhabitant Sajek gango pare pare ide out of CADC. That is Mizoram history. Othoso moj guru haulung sora hulli unni bile hoto dun. Jo, lari goro goi, ama sagin ami lage. Bole ek gola hotta dunne. Siyo hoj pene gift de de. Dugot. Siyot state language Changma nei. Mizoramanot. Tara hi hor bajda? Tara olakke second citizen. Can you imagine? Se jagat? Se jagat. Siyot bana tinno jate lakke se state-anot, 23,000 square kilometer above. Mizoramot je area geographical location. Ama Tripuran do 10,491.69 square kilometer. 10,000-o jagat 23,000, mane 13, pura prai, 10,000 o above aro. Above. Double, double, 1300. Double, ari double obo, oi na noi? Te se jagat to geographical location, siyot bana tinno tribes elakke. Mizoram-o bijok judi ekka gadi sedi oi, oi na noi da? Accha. Renge uno hi elak, Jidu dhormo elak. Hukke dagi uri Jidu dhormo elak. Te Changma uno Changma o tara do Buddhist, Buddhist je ekka salage, salage iye onnoi. Je baneyon, ja paron je baneyon. Te ekkuno sittun Rengun nei ar. Bana Sengun agon, hukke dagi agon. Ar Rengo moddheyo jigun deng, sigun agonne bana sidu. Oi na noi? Ekko final, last final hoda. Amar script age. Hoi, Mizoramot state language hoi, hitte demand guri no pari ami. Why ami edok mudda tulibar hitte dore de? Etto sihommi hitte? Mizoram ar AP guno Changma o sihommi manuj tarayo. Arunachal Pradesh. Protest guri dak doran. Arunachal Pradesh. Case hedak doran ek dagi. Hi case? Mor hi case te chi? Mui jelot ar hoi din te mui di. Hintu mui jelottun nigili mui jibe more case guribo. Beja lage na. Either you will stay in wall or I. Noi tui, noi mui. Mane tui do sangotte pura Gandhibadi, karenge ye marenge. Not Gandhi, Netaji. Do or die. Na Gandhiji, Gandhiji hoide sin. Do or die judiyo hoye, but the ahimsa. He is following ahimsa rule. But se do poredi gocche de, se mane ohingsar poredi da gocche de. Norom ponta. Jokke te norom ponti poredi chorom ponti porinoto oye goi do juredi. Ar se nai, dialogue kono kora kora mane. Sine orong eta, tara hitte dok mane si hommi, si do balokkani socio-economical, political reason age, geographical reason age. All the way ama Mizoram bekkani connected to together. Hi solution? Solution hi oi pare? Solution hi oi pare? Solution to hodale to, hodale to thum no obo goi, sedokkani hole kono thum no obo goi, one noi? Solution hi age? Solution mui degonge Jumpui Muno lejattun duri je Sajek gangan utte. Se pare pare Changma un agon. Ekke Tuijung huloni oi goda indi ugule olode CHT, ei ugule olode mane ekkan puro sari lejo dokke guri uju guri hotta di pari de ami. Tripura border-ottun duri suru gurinei. Mizoram somare. Bekkun ek. Ai, goda border-e border-e to, tui bhabi sa na, international boundary, just imagine. Silesurittun duri judi jacche oi indi Munugang oine jelegoi, indi Silesuri, Hanjolpur, Khumpui udilegoi. Ei lejattun duri je suru olode international boundary, undi age Sadiang, indi age Mizoram. Sajek gang, uguredi olode Sadiang, ei uguredi Mizoram. We have noka pot. Noka pot, jolopot. Yes. Sajek gangan jokke mane rainfall oi, it's very communicable, iye, hi hodung, general, Jaria. Iye, iye, way, way. Way. Jemon iyen Rajmarg, Jalmarg age. Hai, hai. Hintu se jolopot, jolor ashe pashe malikkun je Changmagun ek hodai. Apatoto ejo song agonne. Sino do hobar sotte. Muro ugure thanne hukke dagi. Ami to gangorot thanne Changma. He. Jogajogot madhyoman hintu amar bej easy. Lamode do indi pebak. Ami ugure no gele paribong. Ami jindi mone sindi jei paribong. Hintu sini amar mada dui nei. Ami muritte sidu bana ek bodol, MLA bottun ek bodol judi mod pedung, 1 kg suor hara pedung, tare butto didung, 5000 tenga pedung. Hub gom olun. 5 bojorotte more sehara degok ar no degok, wa debar kya farak porta hai? Ar ekkan jinis, mui gome heballe oye. They are very greedy in money, lubi de tara. Em mor problem hi, em jegunor problem an hi? M for money, lub. M for mili, M for mod. Tinan jinis jedok din all world-o Changma une siyenottun control guri no paribak nijore, Changma jatto always botto jade tebode. Accha. Homole biji ano thik nei. Money gan do lagibo. Money gan hengeri iri dak. Te mili gano do luppan gom noi do, money luppan hitte hongor. Tenga lube do jatto biji ano dida. Tui ecche Arunachalor relocation guribar hoda hodon, hor bajja tui. Hintu ek dagi hodonne ami relocation noi, bajile idu, murile idu. Mudda hoda do siyen no do. Oi, oi. Te ikkunu judi jigune se hodani hodon, tara judi tor mone gor, 300 crore soi beja gela. Ses. Ei to. Sude kahini to khotom. Bijok to siyot oi mada hela tumi. Are je jagat Arunachalo dokke tarum dar Changma une habi hubi jum he oi je ekko bosobas joggo gocchon oi. Jokke Arunachal 2023-ot jiyong da. Sob de de hongotte, ama purbo purushune oto bakkoi, ettoi, bor bor ojogo sappoi juddo gocchon bili ami siyot arame agi. Changma un je hammo do. Hammo. Prochur tarum jar elode bili sini habi hubi jum he oi ekko somotol gocchonne. Te sini ekko honna buk gottonne? Manno onno. Malikkun hanti sing pugu. Eh? Otoso jum heyonne odora. Malikkun ikko odora. Te 6000 vote tulon, 6000 habi don. Mane siyot noyo pare, noyo homede. Voter rights age nei dinot. I think hira mui mone goronge je ami je ekku no thik age hoi. Arekkan hoda. Jar je hoytoba mane jar je, jara jar je state-ot agon, tara hoytoba se jinissan agon, handle guribar sadon. Hoytoba bekkun song no thanar karone sin guri no patton. Ami do ittun hoytoba hoi parir bile, "Ei, omuk noi, somuk noi." Hintu tara do hoyto tara hobar sadebak, mone mone hobak. Ami gurir, ami na hobor peyesi. Ekkan oi solution da. Jat somajotte bol do, ham goro. Amar je student wing un agon, sigun nissartho bhabe tuli. Siyen ole mudda hoda da. I think sinot je hiju amar communication-or hiju gap age. Jemon ta mone gor ecche Tripurar manuchchune hoito Mizoramor manuchchuno loge ekkana siyot tarar oi hijani hoi connection-or komti oi jiyegoi, othoba Mizoramor sigunor loge ei Arunachal, Arunachalo sigun amar Tripurar, othoba iduo Bharodo hulle loge Bangladeshor Changmagunor hiju ekka connection-or hiju komti roi jiyegoi. Sinir do ekkan oi solution na. O, pittimit begottun bej great relationship. Ami jodi raja maharajaro sedi oi, bone jana, bohana. To Arunachalo milegun Tripurat bo ettok, Tripura milegun Arunachal bo jadok, Mizoramo milegun idu ettok, idu egun sidu jadok, jar jar gora guri ole. Ami jehetu India bepare hong. Since that is international border also a issue. It is somehow ekkena conflict age. But Assam, Tripura, Mizoram, Arunachal Pradesh. Seran state-ot jigun age, jar jar guri guri boibahik sutre ami jene jei, mane sen ekkan strong bond create guri pari de. Te student wing-un ami Yes, yes. continuously ham guri jer ami satro jodagun jigun MCSU, AICSU jibe form oye. APCSU. APCSU age, tara loiyo contact sole. Te se guri, definitely, mane definitely. Ei, mane ei jinissan satro joda jokke sekke conference sonmiloni obo sekke mane daga dagi oi, ikku jan eji. Singiri mane mudani tulode tulode tulode. Mane all world is one, we can say. Te all Chakma is one. Somehow se concept-o ugure ami age at present kichu pai. At least mui do sekke babong. Mane ekke babong. Accha, yes, definitely se hodan monot udilo hitte ami moddedi Otul loiyo iji gocche. APCSU-r te ekkuno bortomane I think president bodoi na secretary, bego ibo dangor president. To ta loiyo hoda hoye, teyo se sekkene hintu siyen iji gocche, tulle je ami try guribong, ami try guribong ba mane jate ami Tripurar je satro joda igun agon ba Mizoramor agon, bekkuno loge ekkan communication gurinei hengeri hi gora jai, siyen dol initiative. And siyen goroj age. Oni noi, siyen definitely goroj age. And se loge loge bana do satro joda golle no obo, se loge do abar oi je se Rajyo Porisodor hi harbari slogan-ani hi dikke dikke age. Sini hi, sini gunor do definitely ekkan tarar Sen do step by step jebogoi. Satro joda jodi gom ham goronne, igun gom ham guribak, sigun lare lare gauchi jodat par obak. Gauchi jodattun next Rajyo Porisodot somebakke sigun. Ei amar je jagolokkani age, sini no oi. Te jemon hoda hotte hoda oi para, siriye, phul, sujjo jinis. Yes, yes. Mui bekkani jang, mor hono issue nei. Hitte bile sigun generation. After se generation pittibittun lugi jana pare, je generation-o je ideology loi sulibo, se pittimiyan generation-o sulibo. Mui 60, 61, 80 bojor bajim, after that mui muri. Ach. Mo pore mo generation te hi guribo? Se no guri ham gore de. Changma ganor, Changma baj nini hi hobe? Ei je ama specially, obossoi ami gorber sahit hoi pari, script-or bepar nini, Google-ot je translator ba ecche Changma bachchani ami siyot i gorodon, ama Tripura sittun. Mui hom be ai Tripurattun, jodi mui bul no honge oi. Mane noi, siyen bishes gurinei Tripurattun to uddog nija oide. Ekdom pura internationally bolte gele Google-ot direct iye gurinei siyot iye gan gora or. To se khetre bairettun, mone gor bairettun bolte mui je hom be ai, Bangladeshot jem be ai mui. Sittun hissu soler sale, back to back. Ei se jinissani dorkar de. Oi, oi, bola bolan age. Ami je always bana tarar bana kuti nati nigile tarare sekken noi do. Ami hoj pe hine se hodani hoi de. Yes, yes, obossoi se jinissan. Oi, noi da. Ecche mo jatto morer pora ar dora ar mugor he, mugure mugure mara guru sugor habe bara habo do. Muiyo do onekbar moddhe di protest gocchong. Mor page pucche nariyong, ba ei thombe ase. Jodio mor iyot hona usit noi. Je dari hula une, tokke hula une, guru un habode buduj buduj sinade tarar. Je manuccho guru hai para, ta manuj habode. Mone no? Tar humanity age. Ar no habone nahi gele barot. Sigun, sigun, iyegun, gabur gabur guru. Bile donne puro lo, lo sora, lo ban oye, pani ban oye, lo, lo pani ban oye. Sit puri hintu, sit puri hissu guribar nei. Tui sina don hissu. Te tui jiyen hor Google sen, ebare poli ma, satro jodar je agurir amar habi de mone hoi, tarare mui patturu turu gojang, hitte bile 2012-ot Tripura rejjot jekke iye hongatte amol elo, sekke tara se mane iye ekkan bol rally gocchon Agartala bugot. Ama Changma lega rejjo baj de puribo, Changma lega iskulot, mane sot Aniruddha da, I think, mukko bhumika palon gocche. Aniruddha da dagi elak, Shambhu da dagi elak, Shanti Kamal da dagi, jiyon, Prakash da, puron generation balukkun elak. Agartala not even iye dayo elo. Amar ikkunu je garden-or je iyebo, Bikram da. Accha. Tara team-o elo de. Accha, accha, accha. Tara je 7 August each and every year Tripura idu Changma language day pala obo, sen sorkare ekkan accha di. Te Changma legan upgradation obatte jene je ebaro satro joda une sen gocchon. Google Translation-ot Changma Minority Language Development-or je iyegan age da, department-o age. Minority language-o ugure, siyottun department-ottun hissu ekkan hoye de, tumi 50,000 sentence-o amar abadoto ami Google-ot upload translation-ot anibar chesta guri. Okay. Seno ugure ham soler, seno continue gorer. Ami ja pari ret din ek gurinei gocchi. Te not only Tripura Chakma, all over Mizoramottun elak sigun, AP-ttun hoi ekku peyon sigun Changma baj side guriye da. Obossoi. Ayo bol dun de amare. Mujungedi aro age ja materials lage amare dun, mui tarare sotte ottali pattu turu gojang. Te Changma legan ekmatro oi, jiyen Changma unore united banei paribo. Yes. Because ami sakke Unicode-o bidire ebong udi. Amar uniformity ebo de hekkene. Hitte mui hucchenge ha legongor, tuiyo legor, tuiyo bujor, muiyo bujor. Hudu ami poro lega udolone lega sigitte. Either Bangla di sigilloi, nole Ingreji di sigilloi, nole Hindi medium use guritte. Te mane mother tongue bachchaniyo do, bachchaniyo do ari pele. Jemon ei to mui hoda honge, mor hoda hadiyo mek bakko Bangla ejer. Mangso hon ek dagi. Na mui do mangso no hong occho. Ugurera hodak lajanne ta mangso honne. Oba. Bishes gurinei sin je ei ho je bo, ei je mui hongotte bishes gurinei, specially, bishes gurinei. Na, se bacchik gorana sin ole nijo ugure ta. Na bile mui ei hodan hingiri hom, mor ekkan genuine baj age do, mui siyen larger guri. Hor pala ibu, horu pala ibu. Ogoru pebe plus ekka research o guri pebe. Jemon balokkani ro suk peye ami. O feelings anore Changma hodadi sot hon. Sot. Son morana type. Sot nei bugot. Accha, accha. Accha, obo, balo dur lamba olo video, balo dur lamba olo, kuno ami thum guribung, thum guribar agedi ekko gan sunibung. Tor begottun jedukkun gan giyocche, tun moddhe begottun tor mote hubo dol pach, ei sibe ekkana suna amar. Jani odo ei bugo iyen pora. Dogan goje didung to honange, dogan goje didung to honange. Hai no tele tui anudor horoli so. Lage hitte jinghani jani mo. Poranan goje didung to nange, o monan goje didung to nange. Wow, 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 wow. Bumper, ekdom bumper. And lastly, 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 hi message dibi? Hi message dibi? Because specially jedokkani hoda hole, se hodar ugure bor gurinei hi message dibar sebe ama gottal Changma jattotte? Gottal Changma jattotte mui hojoli gurinei pittimi bugot je jidu tar Changma jador baledi hamot ujo, ujo, ujo hole bekkun ek odong ami. Sibe hoito dollar hameye obo, franc hameye obo, Japanese yen hameye obo, Indian rupee hameye obo, Bangladeshi tenga hameye obo. Bekkun sigun ami su hamot lagei pari para. Not only bana dhormotte, dhormo loukik lokottore oi, lokottorotte oi, dhormo ami jini guri, sene do e halodo pebong, u halodo pebong, thik age? But at present, our community is need loukik. Mane, ikkunu jigun age, igun age sor guri. Bek jinissani age amar, sini sor guribar manuchun lagibak. Je manuchun agon sigunore age pittimi bugot tidubi gurun. Pittimi bugot amar ekkan tidubi saginok. Jen Buddhottun siyen mor tobona. Arokkan olode, iyot je ekkani hoda hoye ami, harore mane bugo saj, pidi saj, bij digine, ingse gurine se hodani hissu no hoi. Okay da? Ami sini judiyo hoide oi. Judiyo hoide de oi, Changma jat hoj pene, Changma jat baledi ok, mujungedi ude jok, ei hodani babine ami hodani hoye de. Nabile ami Tripura hulle bo ekke bor, bor dangor oye, oi sekkeyo noi. Nabile odora bej sigon oyon, siyen noi. Hono jon bugo saj, pidi saj noi, everyone is equal. Amar ham olode jat baledi gorana, jatto sor gorana, jatto egottor oi thok, pittimi bugot ekkan saginok, Gozen Buddhottun iyen oi mor tobona. Ekkore sadhu, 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 dol hoda. To, Hiramoy gom lagilo bojoman, aro dega obo, tole do prai somoy dega oi, gan tan do ami maje moddhe je gei, and amar Changmar gottal, Changma jatto, bei bonune bekkune suge tagodok, mongole tagodok, aji uje tagodok, ei hodagan hoine ecche tere ei podcast-o ami iyot thum gorir, dega obo aro ekko episode-ot, gom thakko bekkune.